Kedam tang aruni phai trok siar ni jang Karbiang long Jinthong constituency ke parlo badlok terona rong along rong isi thur pak pen methang arong atowar kache selam Barla vechenga pora hudlote kecharli amu maratum pen chenglo kisukin e hud se kechelanga hemalong an kache pona phanta penangana kisung che tong nanglo lason pen mathasi rong isi thur pak pen bangso towar cheselam lo Labang so tawar ka selampon na longkat do kabi rong isiara do an setami chetong pet pensi selampon lo. Badlok terona rong arat aprang pen setami kisung ke photek tiklo lasin non pen ke Karbiang long ke thik ding atum setami nangrapon vek nangji pusi chuning ripon rinti. Lapen local MSC avajit crop han setami black topping atowar kali setami mesen pen kachelat mate chelat mitchit atowar mesen pen nang selam pipon vek nangji pusi badlok terona rong arat pen kachuning ri padopon. Nalitum laki suki ini hula suada kosong sini nalitum laki pon. Nilitum ke kangdoi sa ponang kopok ke hospital ke dak lama bedet lo ke matidi. Nilitum hospital ke doke bosang su laan penaglo la sini tum ke jadaan sa ponang kopok. Kini kangdoi kangdai pen abahar pen sami nilitum ke pon lo nasi non samila Karbiang long kacari bom. Dr. Tuliram rong hang pen cenglok kadu ke bedak Jinthong local MEC la pen presiden la du ke bangsa cuniri lo la sotowar lek tuping kali po sami meteling an bake nang rapason te pasi ni tum pen cuniri dun lo pe ai nili tumarong pen gari ga chongkai puta haning ka juneng lo juneng ta no chua chiklo pani sigdam tanga chiklo he la ta nili tumarong se gari ga chongkoi lo nili tumarong gari ta gari lo nasi kasik sa ong sini li panamata delivery ke sope nang bahar po na bang lo nasi non ke siksa ong pemala bang aprang ke job kara lilo nasi non cubunai dun bom lo nasi arle ke tum non MDC sara la da bijit kru khanta chuning ridun bom la hang ta bang ta ke tong hek kilo ne pilo ne chini da la hang nasi non prang ke nang lang ponte ko jalo jo Ulugun chipan hemari rong par Karbiang long live